Хъӕууон хӕдзарады кондад Цӕгат Ирыстоны 5 мӕймӕ сырӕзт 15 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 60 хай проценты. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй рауад 4 миллиард ӕмӕ 600 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта паддзахадон статистикӕйы федералон службӕйы управлени. Сӕрмагондӕй стуры мыггаг хӕдзарӕдты у 94 300 сӕры. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 5 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 60 хай проценты фылдӕр. Управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕфылдӕр стуры, кӕрчыты ӕмӕ ӕйчыты бӕрц дӕр. Фыццӕгӕм июнмӕ хоры культурӕтӕ байтыдтой 71 гектарӕй фылдӕрыл. Картоф 4 гектары, халсартӕ 2 гектары чысыл цухӕй. Хъӕууонхӕдзарадон продукцийы кондадыл 2008 азимӕ абаргӕйӕ фарон фӕфылдӕр 11 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 60 хай проценты. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй уый у 30 миллиард сомы.